Wa hia bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa la rre o, wa si oko na do gosa. Arriọba ẹrinmwi dee, wa hia titan vbe ekpa ẹre, a gha tan fiala ọghe Osa mu, agbọn gha vuọn ne irẹn emwi vbe uwu Nọyaẹnmwa, zẹ vbene amẹ vbe gu olokun. Wa hia si koko, ke baba, ke iye, ke etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo. Wa hia tota ne ima na erhunmwu Osa, ne ima vbe gu Osa. Arriọba ẹrinmwi dee, wa titan vbe ekpa ẹre, a gha tan fiala ọghe Osa mu, agbọn gha vuọn ne irẹn emwi vbe uwu Nọyaẹnmwa, zẹ vbene amẹ vbe gu olokun. Arriọba ẹrinmwi dee, wa titan vbe ekpa ẹre, a gha tan fiala ọghe Osa mu, agbọn gha vuọn ne irẹn emwi vbe uwu Nọyaẹnmwa, zẹ vbene amẹ vbe gu olokun. Arriọba ẹrinmwi, arriọba ẹrinmwi dee, wa titan vbe ekpa ẹre, a gha tan fiala ọghe Osa mu, agbọn gha vuọn ne irẹn emwi vbe uwu Nọyaẹnmwa, zẹ vbene amẹ vbe gu olokun. Arriọba ẹrinmwi dee, wa titan vbe ekpa ẹre, a gha tan fiala ọghe Osa mu, ọghe Osanobua, agbọn gha vuọn ne irẹn emwi vbe uwu Nọyaẹnmwa, zẹ vbene amẹ vbe gu olokun. Wa hia bọ khian o, ẹghẹ ọghe ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na, ugamwẹ ọghe Osanobua ne udazi, ma ya na erhunmwu, ma ya tie ebe dọmwa. Ọ dia gbe uhunmwu kotọ na na erhunmwu o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma kpọnmwẹ o, ma rho ruẹ o, wẹ ọ ye ẹdẹ nẹ. Wẹ Osanobua ne udazi, wẹ Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, wẹ ma ga, wẹ ma gbe uhunmwu kotọ na, wẹ ma gọn gie ẹre, wẹ ma gha ta ẹvbo ọnrẹn ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Wẹ ma na erhunmwu ghe Osanobua mwa, ima kpọnmwẹ te ima rho ruẹ, rhunmwuda ọ ye ruẹ ne u yi ima, u wa kpa ruẹ, uwẹ a ma zẹ ruẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ma rẹn rrọọ ne egbe ima, ma ma rhie egbe ima gha die agbọn na. Wẹ umuhẹn, wẹ ofovẹn ọghe agbọn. Wẹ ọ vbe wẹ ne ima mudia nuẹn vbe agbọn kevbe ẹrinmwi, ma gha ga. Ma deba vbe a gẹre wẹ hia vbe ehe wẹ hia fẹẹrẹ ne ọ gbe uhunmwu kotọ, wẹ ọkpẹn ẹzẹ ọghe olokun vbe ẹrinmwi. Mudia ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ nene ruẹn ka asọn kevbe avan. Lahọ dabọ miẹn ekpọnmwẹ mwa Osa ne erha mwa. Ima gha tie ẹmwẹ ne ọ huanrẹn ruẹn, ima gha wan rhan otọ ẹre, ima gha wan nuẹn ne ima ne emwa na gbọn ruẹn. Lahọ gie miẹn ehe dia vbe uwu ekhọe mwa, gie miẹn ehe dia vbe uwu orhiọn mwa. Te uwẹ gbẹn ẹmwẹ na ye otọ ne ima ya lele ukpo wẹ ruẹ. Lahọ ma mwẹ ọnrẹn nẹ, ẹ gie ima khian vbe ebiebi hiehie. Ẹmwẹ agbọn tighi gbe o, ẹmwẹ agbọn tighi gbe o, ẹmwẹ agbọn tighi gbe o. Lahọ rhie ukpa ruẹ rre ne ima miẹn eke na khian vbe ukpa, ẹ gie ima khian vbe ebiebi. Osanobua ne ọghodua, wẹ a kpọnmwẹ. Ne u ya fiangbe ima, ya fiangbe ẹvbo mwa, ya fiangbe Ẹdo, ya fiangbe uhunmwu otagbọn hia, ne ima gha mwẹ ofunmwegbe, ne ima gha mwẹ ọfurre, ne ima gha mwẹ ilẹkẹtin, ne ima gha mwẹ ọyẹnmwẹ ọghe agbọn, ne ima miẹn eke na rhunmwuda ne a la, rẹn vbe uwa i tie agbọn si koko ne u do bu ehian agbọn, a i ke ima ba ne ọ gha rhie ukhu arriọba ighẹ emwi nii. Erriọ gha ye, ma nọ obọ ruẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ma ya suẹn na o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Ecclesiastes uhunmwu 4, uvbi 1 ya sẹ uvbi 2. Ebe Ecclesiastes, ọnii ebe Ugamwẹ, ebe Ugamwẹ ọghe Isọsi, uhunmwu 4, uvbi 1 ya sẹ uvbi 2. Ẹ ma tie na ru. Wa hia fẹ wa da ehọ o, ekhe ne do da rhie ye. Ẹhẹn, wẹ ne ọ dobọ emwi ọkpa ne ọ ru yi ne ọ da ehọ. Ẹhẹn, wa kakabọ rhan ehọ ye otọ. Emwa ne ọ fi okotọ khian, emwa ne ọ fi okẹvbo khian, emwa ne ọ rre odaro iwinna, kakabọ rhan ehọ ye otọ ne u ya da ehọ. Do ma sẹtin obọ iwinna ye da ehọ. Ebe Ugamwẹ, ebe Ecclesiastes, uhunmwu 4, ke uvbi 1 ya sẹ 2, ọ khare wẹẹ, Orhunmwu eva ẹre ọ ma sẹ ọkpa, rhunmwuda iran gha miẹn ọghe iwinna ghe iran. Rhunmwuda iran gha dee, ọkpa gha vbe etẹn ne ọ kẹre mu si ẹkpa egbe. Sokpan ẹ ma ne ọmwa nii ne oghian ọkpa khian oghian ọkpa vbe ọ gha dee. Rhunmwuda ọ gha dee, ẹ miẹn ọmwa ne ọ gha si ẹkpa. Levba sẹ evba, orhiọn eva iran gha lovbiẹ, iran gha vbe a ye egbe roro egbe, ọ vbe gha mwẹ ọgha. De ọmwa nọkpa ne ọ hin oghian hia lovbiẹ, ọ wẹ egbe irẹn mwẹ ọgha. A gha rhe miẹn wẹ ọmwa vbe do gu ọmwa gbinna, orhiọn eva gha sẹtin gu orhiọn ọkpa gbinna. Iran gha gba vbe eha, a miẹn emwikemwi ne ọ sẹtin bun iran eha. Ọna uvbi 2, ẹ i ma tie na. Deghẹ orhiọn ọkpa na bu mwẹ iran gha dee do gu iran gbinna, orhiọn eva gha sẹtin gu orhiọn ọkpa ni gbinna. Ọmwaikọmwa sẹtin buẹn erhan ne eha na gba ẹre kugbe vbene owẹ ye. Ọna ẹmwẹ ọghe Nọyaẹnmwa Osanobua. A tie ẹdẹ nẹ na, Ẹdo, wa ghẹ ẹmwẹ ọghe Osanobua o. Ẹmwẹ ọghe Osanobua na tie ẹdẹ nẹ na, ọna khin. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, a tie ẹmwẹ ruẹn ma ẹvbo mwa, ighẹ emwi iran ne u lahọ ne u fian egbe o. Ne ọ gha re evbare ne ima gha mẹ ne ima, ne ọ gha re uyinmwẹ ne ima, ne ọ gha re ẹtin ne ima. Emwa hia fẹ ne ọ rhirhi lele ẹmwẹ ruẹn na, emwi iran ni a miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. Ẹ gie emwikemwi gbe iran miẹn iran re. Iyobọ ne ima o, ẹmwẹ ruẹn ma lele o. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Ma kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ, ma vbe kpọnmwẹ Osanobua ye emwi ne ọ rhie ne ima ne ima rhie ne ẹvbo. A i da ehọ. Vbe ebe ne a tie na, iwaesu ne ọ ladian vbọ na gha re, iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ. Orhunmwu eva, ọ ma sẹ ọkpa. Orhunmwu eva, ọ ma sẹ ọkpa. Ọ rre ebe Ecclesiastes uhunmwu 4 uvbi 1. Orhunmwu eva, ọ ma sẹ ọkpa. Orhunmwu eva gha mudia, orhunmwu eva gha tota, orhunmwu eva gha winna, orhunmwu eva gha lovbiẹ, orhunmwu eva gha ziro, ọ ma sẹ ọkpa. Vbe ne ebe ne ọ huanrẹn khare. Emwikemwi ẹmwẹ agbọn, eva ma sẹ ọkpa, a vbe muan nia. A vbe muan nia. Imẹ, iwaesu, enẹyangie, enẹyangie, ne iran wa iwaesu ẹre ma uwa, ma nẹ do, enẹyangie, ne ọ ya rhie ma wẹẹ, Emwi na ọ ma sẹ emwi ne ọ kẹre. Emwi na ọ ma sẹ emwi ne ọ kẹre. A gha viọ ivbi eva ye otọ, ọkpa ma sẹ ọkpa, ọkpa ne ọ ma sẹ ni, mẹ gha gie enẹyan gie ya ru igie emwi, ma wa, ya wa ẹsu, ma wa, ne ima rhan otọ, enẹyan gie. Ẹ na kpa o, I ka tama uwa uzọla eva ne ọ gberra. Ne ima ka ta uzọla eva ne ọ gberra ọrọre wẹẹ, eni esi, eni ọghe esi, ọ ma sẹ ẹfe. Ọ ye rre a? Uzọla eva ne ọ gberra, uzọla ne ọ vbe gberra na, ne ọ ghi gberra na, ne ọ vbe hiọn. Ọ na gha re, a ru emwi esi, a rrie oya ye emwi esi, ọ ma sẹ a rrie oya ye emwi dan. Amiẹn, eni esi ọ ma sẹ ẹfe. A rrie oya ye emwi esi, ba emwi esi, ọ ma sẹ a rrie oya ba emwi dan. Ẹna na na ghi vbe rhie rre, ọrọre arhinmwẹ eva, orhunmwẹ eva, ọ ma sẹ orhunmwẹ ọkpa. Ne ọ ma sẹ, ne ọ ma sẹ, ne ọ ma sẹ, ẹ a ho ne a ya wa ẹsu, enẹyan gie nọ, a ya wa ẹsu ma ma nẹ do, ne ima gua gha zẹ, vbe ọ sẹ ẹghẹ ne a na zẹ. Ne ọ ma sẹ, ọ gha sẹ dobọ o, isẹ. Wa gbe isẹ yo. Ne ọ ma sẹ, ọ gha sẹ ima obọ o, isẹ. Uhunmwu ota agbọn a khian gha sẹ ẹrinmwi. Ne a ka ta ba emwi esi ọ ma sẹ ẹfe, ọ rre ebe itan, uhunmwu eva yan gie, uviẹn ọkpa. Ma vbe ta uzọla ne ọ gberra ọrọre, a rrie oya ye emwi esi, ọ ma sẹ a rrie oya ye emwi dan, ọ rre ebe Pita. Ne okaro, uhunmwu eha viẹn wọrọ. Ma nẹ do, ọghe ẹre na, ma guan yan, ọrọre wẹ arhunmwu eva ma sẹ orhunmwu ọkpa. Iro ni yi ima rre, ima nẹ do, wẹ erhunmwu eva, emwi eva, arhunmwu eva, ọ ma sẹ orhunmwu ọkpa, ọ wa rre itan ima nẹ do. Ya yi wa eso rre vbọ, ya vbe dẹgbe muẹn rre, vbe a ya ru arre ọghe Ẹdo, odu uzọla ọkpa, uzọla eva nọ dẹ. Ma nẹ do, ọ vbe tae wẹẹ, okhian ọkpa, ẹ i mwẹ uyi, ẹn? Ughẹ ọ de fi, ọ de fi ne Bible ta. Wa da họ o. Ọ de fi ne Bible ta. Ma nẹ do wẹẹ, okhian ọkpa, ẹ i mwẹ uyi, ẹn? Ma nẹ do vbe ta wẹẹ, orhunmwu ọkpa, ẹ i mu okhian. Ma nẹ do vbe ta wẹẹ, orhunmwu ọkpa zẹ iro uwa. Ma vbe ta wẹẹ, a miẹn orhunmwu ọkpa vbe oro. Ma vbe ta wẹẹ, orhunmwu ọkpa gha zẹ iro, ọ gu iya vbiẹ, ma miẹn. Do uwa dẹghe ẹre. Ma vbe ta vbe ta wẹẹ, orhunmwu ọkpa, ẹ i re ẹvbo. Erha nọ o. Ma vbe ya he ni wẹẹ, orhunmwu ọkpa, ẹ i bi ima. Ima nọkhua ya hẹ ọtẹn mwẹ ọkpa eni. Orhunmwu ọkpa i bi ima. Ho! Ma vbe ta vbe ta wẹẹ, orhunmwu ọkpa gha ma, ẹ i gbọvo ye. Ko. Ẹdẹ vbe ya gbize rre wẹẹ, orhunmwu ọkpa, ẹ i sẹtin mu idan mu ẹgogo. Oko mwẹ, vbe a rrie iku, vbe a gha rrie iku, vbe a gha rrie ugie, a gha gbe, a gha gbe, a na gbe, orhunmwu ọkpa sẹtin mu idan mu ẹgogo. Ẹhẹn. Ma vbe bu ẹre vbe rre wẹẹ, orhunmwu ọkpa, ẹ i ke odaro sẹ Ẹdo. Orhunmwu ọkpa ẹ i ke odaro sẹ Ẹdo, ihe a mu ye Ẹdo. Emwi ne a ya do ugie, a mu ye Ẹdo. Emwi ne a ya yi mu ohan vbe ẹguae, a mu ye Ẹdo. A gha la ẹre khian, orhunmwu ọkpa sẹtin wa ke odaro ke iyeke orhiọn do sẹ Ẹdo. Oko. Ma nẹ do vbe mwẹ vbe ere wẹẹ, orhunmwu ọkpa ma guan yan ẹmwata. Ẹhẹn, a na ya guan yan ẹmwẹ. Orhunmwu ọkpa ma yan ẹmwata. Ma na do ta vbe orhunmwu ọkpa, ẹ idunmwu. Orhunmwu ọkpa ẹ ọ gba owa na na tie ẹre idunmwu gba owa. Wa bẹghe ẹre, iwe eva viọ ẹre kua. Rhunmwuda ma ne do rẹn wẹ orhunmwu ọkpa, orhunmwu ọkpa, rriọ khẹke na guan ye, orhunmwu ọkpa, ọ vbe emwi ọkpa. Ma te mu ugbo, uzọla eva ne ọ gberra, uzọla eha ne ọ gberra, ma te mu ugbo. Orhunmwu ọkpa a winna vbe ugbo, banban ẹtin fuẹ nẹ, egbe wọ ẹre nẹ. Owẹn eso dukhu fo, egbe wọ ẹre. Na, ma na vbe ta wẹ, a mu use, a mu use, orhunmwu ọkpa gha winna egbe wọ ẹre, a gha mu use, ọ na gba vbe arhuẹn eva ni eha ni enẹ, a na sẹtin winna sota ne egbe na wọ. Ma vbe ya ghi khuo vbe gie emwi vbe yọ. Ma na wẹ, ivbi aleke na dẹ, iran gha si ivin, ivin. Orhunmwu ọkpa gha sẹ kuẹ kuẹ, ọ gha sẹ kuẹ kuẹ, irẹn ọkpa vbe hiẹ, ẹmwẹ ke ne ọ sẹ, ne ọ si ivin ni sẹ, egbe wọ ẹre. Ekulu ọ vuọn ni ivin. Ọ ghẹ ya mu use na tie ibiẹka ikhuo ọvbehe ba egbe, avbe ivbi aleke ọvbehe ba egbe, iran na gha koko, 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 isi ivin ni. Erriọ na mu ilẹkẹtin, ne a ya sẹtin si ivin ni. Ekulu te do fo, ivin ne ọ rre ekulu te do fo, ẹhẹn. Ọkpẹre ne ima na do rẹn emwi ne akoko ru vbene ọ ma sẹ emwi ne orhunmwu ọkpa ru. Vbene Osanobua ya bu agbọn na, ọ ma ye ọghe orhunmwu ọkpa, ọghe okhian ọkpa, ọghe emwi ọkpa. Ẹo. Ẹo. Emwi hia fẹẹrẹ ne Osa yi uwa ghẹ re, eveva, eveva, eveva. Osanobua ye emwi hia re. Osa na yi, Osa na yi, Osa na kpama. Eveva, ẹ ọ ye emwi hia re. Osa na yi, Osa na kpama. Eveva, ẹ ọ ye emwi hia re. Emwi hia wa nọ. Eveva, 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 eveva. Kakabọ gba okotọ. Kakabọ gba okotọ, eveva, Osanobua ye emwi hia re. Ọ ma ye emwi ukpo ọkpa kẹkan. Avbe iran ne ọ ye sukuru ne ọ ya tie ebe, ne iran tie uwọnmwagbọn, uwọnmwagbọn ni chemistry, ne ọ tie ebe uwọnmwagbọn, iran miẹn wẹ ẹmwata nọ, eveva, eveva, emwi hia khin, eveva, emwi hia khin ne ọ na do mu ilẹkẹtin. People who are vast in chemistry, they know that one element, one metal or one non-metal cannot form a compound of its own. A metal must combine with a non-metal to, under certain circumstances, to become a compound. And all things in this world are made of compounds and molecules. Oh! Emwi ọkpa na mudia ghe obọ ẹre, ọ ma na rhie ọvbehe ba egbe, ẹ i sẹtin mu ilẹkẹtin, ẹ i sẹtin khian emwi ne ọ kọnkọn ne ọ gia ya ru emwi. Iran ne ọ tie ebe ọ kha vberriọ, iran ne ọ tie ebe ọ kha vberriọ, oghe nọ a. Sokpan rhie ọkpa ba ọkpa, u ghe vbene Osa ya agbọn, eveva, eveva, emwi hia khin. Emwi okhian ọkpa, ẹ i re emwi Osa ya ru emwi. A miẹn ẹrinmwi, a miẹn agbọn, agbọn, a miẹn ẹrinmwi. Ẹ va ghi nọ. Ẹhẹn. O, a miẹn asọn, a vbe miẹn avan, avan ke asọn, ọ khian eva. Ẹ rriọ nọ. Ẹhẹn. He. A miẹn otọ, a vbe miẹn ukhunmwu. Ke otọ ke ukhunmwu, eva ghi nọ. Ọ ma wa ye tubu kẹkan ne ọ wa rre evba gbidi vberriọ. Ẹo, Osanobua na va ẹre ye eva, otọ kevbe ukhunmwu. O! Ẹmwata, a miẹn okpia, a vbe miẹn okhuo, ọ ma wa ye ehia ne ọ wa okpia, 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 ehia ye gbalaka, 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 ehia viọ oyan uhunmwu, ehia ru iran hia ba kpo, ehia gbe, gboloko, gboloko, gboloko. Ẹo, Osanobua ghi ye, ọ ye okpia na do ye okhuo. A do guan kan ban, emwi ne Osanobua wẹ ne okhuo gha khin vbe agbọn, emwi ne ọ mose sẹ, emwi ne ọ ma sẹ, umamwẹ ne ọ rrọọ, irẹn ne ọ rrọọ, ẹfe ne ọ rrọọ, ọghọ ne ọ rrọọ, uyi ne ọ rrọọ. Osanobua ya agbọn, ọ ye okhuo yi ne ọ gha rrie agbọn. Ehe, a na vbe ye uki kevbe owẹn. Ẹhẹn. Ẹvbo owẹn ọkpa rre agbọn. Ovẹn ne ọ si ọfọ ọkpa rre agbọn. Ovẹn mwẹ ọghagha, uki ye khuẹrhẹ. Eo! A na vbe ye ugbo, a na ye ogo, a vbe miẹn ugbo na do miẹn ogo. Eke ne u guọghọ ua ne u ya bu ugbo, erriọ khian ma wa ye khian gbẹrẹ zẹ dẹdẹdẹdẹ, u ye rẹn giẹn khian wa, ukhuẹn ya ye tẹtẹtẹ. Erriọ khian ma gha ye, wẹ vbe gbe nẹ, u vbe re nẹ, vbe u na viọ nẹ, vbe nọ kẹkẹ. Ọ vbe do khian ogo, ugbo vbe ogo. Erriọ miẹn owa kevbe odẹ, eya fẹ na wa ye gbẹrẹ zẹ, a ma vbiẹ, ẹ o, a vbe miẹn owa vbe zẹkọ owa, a vbe miẹn odẹ na, a ladian vbe owa, a vbe miẹn odẹ la, owa kevbe odẹ. Erriọ a vbe miẹn erhẹn, a vbe miẹn amẹ, erhẹn vbe amẹ. A ye eva le evbare o, sokpan a wẹ erhẹn ọkpa wa nọ, a dẹdẹ vbe miẹn amẹ ne a ya lẹ, ẹghẹ vbe de fiọ. Oko! Vberriọ, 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 ẹmwẹ agbọn, eveva, eveva, Osanobua mwamwa ẹre. Osanobua ghi ye okpia, ọ i ya agbọn hia fẹ fo nẹ, ọ i ye irhan vbe rri fo nẹ, ọ i ye otọ vbe ukhunmwu fo nẹ, ọ i ye aranmwẹ hia fẹ fo nẹ, ọ na do ye ọmwa, ọ i ye, ọ na gha re okpia gbalaka. Ọ na gha re okpia gbalaka. Ebo mu hẹn, uhunmwu eva, uvie eva rre vbe ugie. Genesis 2:18. Ebo mu hẹn, uhunmwu eva, uvie eva rre vbe ugie. Ọ na khama ima wẹẹ, and God said, it is not good that man should be alone. Osanobua na gha wẹ yi, ọ ma khẹke ne okpia na, ne ọkpa vbe hiẹ ẹre wa gha rrọọ. Ọ ma khẹke ne okpia na ne irẹn yi na, ne ọkpa vbe hiẹ gha rrọọ, ne ọ gbe emiyo miyo, ne ọ tue yo yo, ne ọkpa vbe hiẹ wa rrọọ. I will make for him a help made for him. Mẹ gha ye ọmwa ọvbehe deba ẹre ne ọ gha iyobọ nẹ, ne ọ gha ọtiọnrẹn nẹ, ne ọ gha ọsiọre nẹ, ne ọ gha mu rẹn. Heo! Ebe ne uwa tama ima wẹ Osanobua na do rhie, ọ do rhie ugbọnọkhọ ọkpa ladian vbe efẹn ọghe okpia, ọ na do ma, ọ na do ya ye okhuo. Osanobua ghi ye okhuo, ọ na ye ẹre kakabọ ọghe ẹsẹsẹ mwẹ ẹse, ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Osanobua tota ye okhuo, ọ tota ye okhuo vbene a yi, ọ na ye ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Emwi ne ọ ma viọ ye okpia, ọ na viọ ye okhuo. Ẹhẹn, emwi ne ọ ma ya wu okpia, ọ na ya wu okhuo, ọ wa mu obọ ru ọghe ẹmwata. Okhuo ọ mwẹ emwi ne ọ khin ne okpia i khin. Heo! Okhuo mwẹ emwi ne ọ khin ne okpia i khin. Okpia ẹre okhuo, okhuo ẹre okpia. Osanobua mwamwa dọmwadọghẹ. Ọ ghi ye okhuo, ọ na kakabọ ye ẹsẹ vberriọ wẹẹ, ohanmwẹ ọghe okhuo na, ọ do wa gbe okpia na. Okpia ka yi. Sokpan ọ ghi ye okhuo, ọ na ye vberriọ wẹẹ, okpia ni sẹtin ru, ọ ma miẹn okhuo ni. Ẹ i miẹn egbe gie mu yi, ọ ma lele okhuo ni, ọ ma gualọ okhuo ni, ọ ma gha mwẹ okhuo ni, ọ ma gha si ẹkẹ gbe, ọ ma gha rhie ọghọ nẹ, ọ ma gha ye ebe obọ wẹ egbe. Osanobua ye okhuo ne ọ gha re emwi kpataki ne okpia. Osanobua ye okhuo ne ọ re okpia sẹtin ru vbene ọ ma na miẹn ọẹn. A do gha ru vbenian na, ru vbenian na, uwẹ khian, uwẹ ẹto ghe. Emwi ne Osanobua ye okhuo nuẹn ba, wẹ ghẹ siẹn, wẹ ghẹ siẹn ghẹ lẹ, ẹba fi beleku. Erriọ vbe nọ ne okhuo, vbene Osanobua ye okhuo wẹ ne ọ gha khin ne okpia, ẹ muẹn fua, ẹ fi iyeke gbe ẹre, ghẹ vbe siẹn. Emwi kpataki Osanobua ye okhuo ni ne ọ gha khin ne okpia. Ọ dọnọ ta vbe ebe ne ọ wẹẹ eva, eva irẹn wẹ ne iran gha khin. Eva ni ọ ma sẹ ọkpa. Osanobua ye okpia, ọ ghẹ ọ na wẹ, ọ ẹ ma ne ọ wa ye okhiọn ọkpa. Ọ na do ye okhuo ba ẹre, ọ na do rhie ba, ọ na do gba vbe eva. Ọ na wẹ eva ọ ma sẹ ọkpa. Ke omuhan agbọn ya sẹ ufomwẹ agbọn, okpia gha gualọ okhuo, okọ mwẹ, erriọ owa nọ. Ke asọn kevbe avan, okpia gha gualọ okhuo. A ma miẹn okhuo egbe gie mu yi, vbene Osanobua ye ẹre yi, ẹre ọ ni khian, wa ghẹ ghi toho ghe, wa ghẹ ghi siẹn, wa ghẹ ghi mu iyeke ẹmwẹ ladian. Vbene Osanobua ye ẹre nọ, uwẹ khian de yan emwi ne Osanobua yi ra? Uwẹ a siẹn emwi ne Osanobua yi ra? A ma miẹn ru, ẹre okhuo khin ne okpia, erriọ Osanobua ye. Ohan mwẹ, ohan mwẹ, ohan mwẹ okhuo, ẹre okpia, ọ gbe okpia vbe ẹdagbọn hia fẹfẹfẹ. Emwi hia ghẹ gba, okhuo na rre evba, okpia ni ọ ye gualọ okhuo khian. Okpia ni tobọ rẹn wẹ ehia ma wa gba. Okpia ni tobọ rẹn wẹ ehia ma wa ko fiọ. Ọ gualọ okhuo khian ne ọ gha rhie ba egbe, ẹyẹn i re okhian ọkpa, orhiọn eva ẹre iran khin, erriọ Osanobua ye. Ehia ghẹ gba, okhuo na rrọọ, ọ rẹn ghe ọ ma re gba, ohan mwẹ okhuo ọ gha gbe okpia. Te ohan mwẹ okhuo gbe okpia, ẹdẹgbegbe, vbene ohan mwẹ ba gbe okpia, vbene ohan mwẹ eyan gbe okpia, vbene ohan mwẹ ema gbe okpia, vbene ohan mwẹ amẹ gbe okpia, vbene ohan mwẹ izẹ gbe okpia, evbare ya fẹ na i vbe agbọn, vbene ohan mwẹ gbe ọmwa, erriọ ohan mwẹ ọghe okhuo gbe okpia, vbene Osanobua ye ẹre yi, ẹre ni khin. Mẹ mwẹ obọ vbọ o, wa wẹ ne emwi ne Osanobua yi, ọnii ghi ọre, vbene Osanobua ya ye emwi, agbọn ni fua, ẹo, I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ obọ vbọ. Ghẹ nian, ebe ne ọ wan tie ẹre na, ebe Ecclesiastes, uhunmwu 4, ovbi 1 ma sẹ ọkpa, ọ dọvba mwẹ a ya mu ẹnrẹn. Eveva, eveva Osanobua ye ẹmwẹ agbọn na re, iye ọkpa rrọọ ne ọ ma na re eveva. Ọghe okpia vbe okhuo, ọ ogietọ ẹre, ọghe ọdọvba mwẹ, ọ ogietọ ẹre, Osanobua ma mwẹ vberriọ. Iwinna ne ọkhuọkhua ọ mu yan egbe ruẹ, de wẹ na wẹ okpia khian gualọ okhuo. Iwinna ne ọkhuọkhua mu yan wẹ egbe ruẹ, de wẹ na gha okhuo na wẹ gualọ okpia. Rhunmwuda emwi ne Osanobua yi, u sẹtin fi ẹe werriẹ, u sẹtin fi ẹe werriẹ, u sẹtin fi ẹe werriẹ. Emwi ne Osanobua ma kugbe, u sẹtin wan nọ rẹn. Emwi ne Osanobua ma kugbe, u sẹtin wan nọ rẹn. Emwi ne Osanobua wẹ ne ọ ye, ọ wo yọ, u sẹtin mu ẹn fua, u sẹtin wẹ, u ya ru emwi, u sẹtin, u mwẹ ẹtin vberriọ, u mwẹ ẹtin vberriọ. U rere lele okhuo ne ọ le evbare nuẹn, u rere lele okhuo ne ọ biẹ nuẹn, u rere lele okhuo ne u miẹn gu lovbiẹ, u rere lele okhuo ne u miẹn ye obọ kie urhu, u rere lele okhuo ne u miẹn mu unu sẹ unu, u rere lele okhuo ne u miẹn gha ghe igho ne ọ gha ye ruẹ, ẹre ọ ma sẹ u tue yoyo khian, tue yoyo khian, tue yoyo khian, uwẹ u ye sukuru, uwẹ u tie ebe, uwẹ u ye ẹvbo ebo, uwẹ u mwẹ igho, uwẹ u mwẹ ẹtin, uwẹ ẹtin gbe gba luma luma, uwẹ a miẹn emwi ọkpa ne u sẹtin ta, uwẹ ẹtin dagbe damu. Vberriọ, okhuo i dekẹe ne ọ miẹn ehe na gba, uwẹ odọ ni ọre, u fẹko, u ghi fẹko. Uwẹ a fi agbọn ne Osanobua yi, uwẹ a fi ẹe werriẹ a? Wẹ gha sẹtin fi agbọn ne Osanobua yi, vbene Osanobua wẹ ne ọ ye, wẹ a sẹtin fi ẹe werriẹ. Uwu egbegbe, udikhọ. Wẹ vbe te wẹ owẹn a yan rre, uwẹ la rrie owẹn, la rrie owẹn, uwẹ, uwẹ ne ghẹ gha la rrie owẹn, uwẹ ne ọ gha la rrie owẹn ọghe ota, wa te fi ẹe werriẹ. Vbene Osa ye nọ okpia kevbe okhuo, erriọ ye na vbe aranmwẹ hia fẹ. A ghẹ miẹn iye, a vbe miẹn ovbukhọ. A ghẹ miẹn owan, iye owan, a vbe miẹn agbo. A miẹn. Ẹhẹn. Erriọ vbe nọ na ahianmwẹ, erriọ vbe nọ na ekita, erriọ vbe nọ na ovbi ẹdẹn, erriọ vbe nọ na ọkhọkhọ, a vbe miẹn okporhu, a vbe miẹn iyọkhọkhọ. Ma miẹn, wa vbe sẹtin fi ọnii werriẹ, wa fẹko, wa ghẹ ghi fi agbọn werriẹ. Ikpia eso, iran wẹ iran wa lele ikpia khian, iran wa lele ikpia khian, erriọ Osanobua ma yẹ. Ikhuo eso, ọ wẹ ikhuo iran wa vbe a lele, ikhuo iran vbe a re ọvbokhan, ikhuo iran vbe a dafian, erriọ Osanobua ma yẹ, wa ghi fẹko, wa ghi fẹko, wa ghi fẹko, wa ghẹ ya asọn khian avan, wa ghẹ ya avan khian asọn, wa ghẹ ya asọn khian avan, wa ghẹ ya avan khian asọn, wa ghẹ fi agbọn werriẹ ye Osanobua obọ. Wa te werriẹ ye Osanobua obọ, ọlọghọmwa ne ọ rrọọ, u ghi mudia khọe, u ghi mudia khọe. Emwa na gban wẹ iran rẹn egbe Osanobua rhie ma iran ma rẹn emwi rhọkpa. Emwa na gban wẹ iran rẹn egbe Osanobua rhie ma iran ghẹ te iran kọẹn. Emwa na gban wẹ emwi ya gbẹdẹ obọ iran Osanobua gha rhie ma wẹ ọ ma he gba, iran he rẹn emwi rhọkpa. Eveva Osanobua ye emwi ya re. Osa na yi, eveva ẹre ọ ye emwi ya re. Eveva, ọghe okpia ukhu ni ọ wa okaro vbọ. Ọ gha zẹ ne ima na fi iyeke gbe odẹ, ọ gha zẹ ne ima na gbe ima ima rẹn, ọ gha zẹ ne ima na ba fi ebeleku. Orọnmwẹ ọghe okpia kevbe ọghe okhuo ẹre a yi na gba. Orọnmwẹ ọghe okpia kevbe okhuo ẹre a yi na gba. A yi ne Osanobua ya agbọn na re, orọnmwẹ ọghe okpia kevbe okhuo ẹre ọ na gba. Ne kẹ hia fẹ a ye hia do yọ. Vbene iran mwẹ igho, vbene iran mwẹ ẹtin ne a gbinna, vbene iran mwẹ iran ọmwa, vbene iran mwẹ ugbovbogo, vbene iran mwẹ ẹfe. Eni hia ma a ye eni hia do yọ, eke ne ọ zi ọ gha yi, ọre okpia kevbe okhuo iran rọnmwẹ ẹgbẹ, a do gha mwẹ owa vbe odẹ, ọ do gha re ẹgbẹ, a do mwẹ ivie bọmba re, ọ gha yi ọghe Osanobua ẹre ọnii khin. Ọnii ọre ẹgbẹ, a ghẹ gbe ugbogbogo, ẹgbẹ a gbẹn na. A ghẹ duẹki duẹki, ẹgbẹ a duẹki na. A ghẹ ye ẹvbo ebo rre, ẹgbẹ a ye rre na. A ghẹ gha mwẹ ẹfe, a ghi mwẹ emwi ya fẹ, ẹgbẹ a ruẹn na. Ma miẹn, ma miẹn. Emwa, wa, a fẹko, emwa ghẹ mwẹ ẹwaẹn egbe iran bibi odẹ. Emwa ghẹ mwẹ ẹwaẹn egbe iran ghi bibi odẹ. Okpia vbe okhuo, evba ni a yi ọghe Osanobua na gba. Ọ na gba. A gha mwẹ emwi hia fẹ nọ kẹ okhuo rrọọ, ọ ma he gba. A gha mwẹ emwi hia fẹ okpia rrọọ, ọ ma he gba. Vbene Osanobua ye ẹre khin, ẹ gia fi werriẹ. Ọmwa ukhiọnmwẹ ẹ dọmwa do ghẹ khin. Okpia gha khian yoyo, ukhiọnmwẹ rẹn khin. Okhuo gha khian yoyo, ukhiọnmwẹ rẹn khin. Okpia ni ne ọ khian ni, okhuo ni ne ọ khian ni, a si koko, ọ na do gha kpa, ọ na do gha mu ilẹkẹ ẹtin. Vbene Osanobua ya ye okhuo, okpia, ẹ i re ya ye okhuo, vbene ya ye okhuo, ẹ i re ya ye okpia. A ghẹ, emwi ne ọ rre egbe okhuo, a na viọ ẹre do rhie ebe emwi ne ọ rre egbe okpia, a na do gha ọkpa eho, ọkpa, ọkpa oho, oho. Ughe vbene Osanobua ya ye okpia, ọmwa iwinna ma deghẹ vbene Osanobua ya ye okpia, ọmwa ni to ohoghe, ọmwa ni to ohoghe, ẹ egbe, ẹ egbe. Ikpia ya fẹ nọ, ne ọ ghi sẹ igbama nẹ, ke egbe igbama kpa, ikhuo ikhuo ẹ a ghe. Wa gu imọto khian, okhuo a ye okhian ya ghe vbe okhian. Erriọ nọ, erriọ Osanobua ye. U miẹn evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ winhin, uwẹ, ọ ma winhin suẹ, ẹ to ohoghe, ghẹ ghi ghe egbe. Evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn ni ne ọ winhin ni, ọ winhin suẹ, ọ khọ ruẹn. Ughe okhuo ku unu do sẹ otọ. Ọ mwẹ vbene Osanobua wa ya ye ẹhẹ ne ọ ma ye okpia. Iran eva ghẹ kugbe ọ do gha ghe ọkpa, ke eto ne ọ rre uhunmwu. Kakọ ne ọ rre unu ne sẹ. Ka wẹ ọre ne ọgiọ, ke ifan bọ, ifan ọre nọ tọn mu. Uko mwẹ. Ka wẹ ọre ne ọ ye vbe abẹzẹ. Ẹhẹn. U do ghe egbe ẹre hia fẹ, do ghe ewẹn ne gọdọgọdọ, u do ghe ikebe ne lẹkulẹku, u do ghe obọ ne ọ ye vbe umọmọ, u do ghe obọ ne ọ ye vbe umọmọ, u do ghe owẹ ne ọ miẹn ghan, u do ghe owẹ ne ọ miẹn ghan, u do ghe ẹghẹ ihin owẹ ne sẹ, u do ghe ẹko ne ọ ye kpiọ, ne ọ sẹtin mu ọmọ iweva. Osanobua mu obọ ye, okpia ghẹ ghi dẹghe ẹre, ọvbokhan ghi fi werriẹ. Ẹ i khọ vbe a lele okhuo, ẹ vbe ra ro sẹn, a ya miẹn wa gualọ okhuo khian, vbene Osanobua ye ẹre yi ni nu. Iran eva ghẹ kugbe, iran do vba ọkpa. Ọ do vba ọkpa. Ẹ i re ne ọkpa gbe ọkpa rhie fua o. Ẹ o, ẹ i re ne ọkpa ye obọ yọnyọn ọkpa uhunmwu otọ. Ẹ o, ẹ i re ne ọkpa si ibeleku ya zaghẹ akugbe ni. Ẹ o, ẹ i re ne ọkpa ke odaro ya mu ne ọ kẹre fua. Ẹ o, ẹ i re ne ọkpa tota ne ọ wẹ ne ọ kẹre ghẹ kpaegbe. Ẹ o, ẹ i re ọ ghi ru emwi, ọ ghi rẹn emwi, ọ ghi beleku, ọ ghi fian o, ọ ghi wẹ o. Eni ya fẹ. Uwu eveva tu mudia, okpia vbe okhuo mudia, ẹ ọ na ma, ọ vbe ru egbe ra evba, vbene I na wu evba, ọ ku, ọ ku, ọ degbe ọmwa. Wa ru iyo, wa nẹ do, wa ma nẹ do, wa gia ru iyo, wa da ehe emwi ne Osanobua khare. Osanobua ye ẹre ne okpia gha, okhuo gha gualọ egbe khian. Ghe emwi ne ebe ne wan khare, ọ wẹ iran gha rrọọ, ọ rhunmwuda ọkpa gha rrọọ, ọ wẹ obọ ẹre gba emwi hia fẹ, ọ wẹ erha eva gha rrọọ, ọ wẹ obiẹn gha gba emwi hia fẹ, ọ wẹ iran gha dee, ọ wẹ okpẹ ne ọ kẹ vbe sie ne ọ kẹ kpaegbe. Ya, gbọmọ vbe emwi na yọ nikha. Deghẹ iran na dee, orhu eva, ọ wẹ ọkpa vbe sie ne ọ kẹ kpaegbe, erriọ gele nọ. Oko, ọ ma fo. Ọ wẹ irẹn eva gha lovbiẹ, ọ wẹ irẹn egbe do gha mwẹ ọgha. Ọ wẹ orhunmwu ọkpa ẹtin lovbiẹ ne egbe gha mwẹ ọgha. Oko, erriọ gele nọ. A ta vbe Ẹdo wẹ egbe mwẹ ọgha ẹre ọmwẹ ne ọ khin, a mu obọ dẹghe ẹre, sokpan uwẹ ghi sẹ ẹvbo ebo, uwẹ ghi sẹ ẹvbo ebo ne uni na fi zẹzẹzẹzẹ. Uwẹ ghi gberra ẹvbo ima na la khian ladian, u do sẹ ẹvbo ne uni na fi zẹzẹzẹzẹ. Wa rẹn wẹ ọmwẹ ne Osanobua ya kha, wẹ orhunmwu ọkpa sẹtin lovbiẹ ne egbe gha mwẹ ọgha. Gelegele, u na sẹ ẹvbo ebo, u na miẹn vbene uni fi hẹ, wẹ a miẹn wẹ ọmwẹ ne Osanobua ye okhuo kha, ọmwẹ ne Osanobua ye ọdọ kha. Orhunmwu ọkpa sẹtin lovbiẹ ne egbe ẹre do gha mwẹ ọgha. Ọkhọnmwẹ ne ọ viọ uko uhunmwu, viọ uko uhunmwu ye odaro, ne ọ mu ẹwẹ yan rẹn, ne ọ viọ uko uhunmwu ye odieke, ne ọ mu ẹkẹ ẹkun, ne ọ mu ẹkẹ ikebe. Ọnii ọmwa na agbọn, ẹ ọdọ. Ẹni sẹtin ye egbe ẹre gha mwẹ ọgha. Erriọ vbe nọ okpia, ẹ sẹtin ye egbe ẹre gha mwẹ ọgha. Emwi ne Osanobua viọ ye egbe okhuo, wẹ ne okpia ọ viọ yọ na, ọ wẹ ne uwa re ne uwa da, ọ wẹ ya wẹ, ọ wẹ ya wẹ, ne agbọn mwẹ mieke na rhie rhiẹn, ne agbọn mwẹ mieke na mu sọe, ne agbọn mwẹ mieke na mwẹ ọghọ, ne agbọn mwẹ mieke na mwẹ uyi, ne agbọn mwẹ mieke na ma, ne ọ vuọn ẹko, ne u ya ma vbe agbọn. Erriọ vbe nọ ne okhuo. Iwegbe ọghe okpia, ihinmwi ọghe okpia, ẹtin kevbe ẹwaẹn okpia ne ọ gu okpia, Osanobua ye ẹre ne ọ do bu uwẹ gha dee wẹ ne okhuo. Ọghe uwẹ luẹluẹ, ọghe uwẹ ma sẹtin, ọghe obọ wẹ ma gba ẹre, ọghe u ma mu obọ rẹn ẹnuan vbọ, ọghe ohan muẹn, ọghe egbe wẹ ruẹ. Iwegbe ọghe okpia, a do ye ne I ya gbe vuọn ne uwẹ ne okhuo, ehia i do ma, ọ do ko, ọ do gba, ọ do gba. Agbọn ne ọ gba, Osanobua yi ne ima. Agbọn ne ọ gba, Osanobua yi ne okpia. Agbọn ne ọ gba, Osanobua yi ne okhuo. Sokpan, u khian mwẹ gu okhuo, u khian mwẹ gu okpia, a si ẹe koko, ọ do gha ọkpa. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe aro mwẹ, ẹ i re agbọn na, ẹ kẹ emwi dee. Do ma i họn, ne I werriegbe tae. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe aro mwẹ, ẹ i re agbọn, ẹ kẹ emwi dee. Rhunmwuda vbo, erriọ Osanobua mwa na, vbe tẹlẹtẹlẹ ẹghẹ ọ na bu agbọn. Orọnmwẹ ọghe okpia kevbe okhuo, ẹre a yi na gba. A yi ọnii, ọ gha uyinmwẹ agbọn na, a yi na rhie agbọn na, evba na gba. Wẹ rhie hin vbe rrie tobọ ogo. Oko, erriọ wa nọ. Okhian ọkpa ima. Okhian ọkpa ima. Akugbe ọre ẹtin. Iwinna egbe ọre udemwẹ. Ẹdo, ghọ re yọnyọnyọnyọnyọnyọ, ghọ re yọnyọnyọnyọnyọnyọ, ghọ re yọnyọnyọnyọnyọ, ghẹ re, ghẹ re, ghẹ re, ghẹ re ko. Okhian ọkpa ima. Ẹ rhie Osanobua ye ẹre. Ne ọmwa khian ghe khian yoyo. Ẹ gba ẹre, agbọn na gba ẹre, ẹfe rrọọ, ilẹkẹtin rrọọ. Ọyẹnmwẹ rrọọ, isọkẹn rrọọ, oghọghọ rre evba, ọfurre rrọọ, okhian ọkpa ima. Wẹ ọkpa ghẹ duẹ ẹki, uwẹ wa gba duẹ. Ọ gha felo ẹdẹ, emiọnmwẹ ne ọ guẹ rrọọ ẹre, emiọnmwẹ ne ọ vbe dẹghe eke ne ọ na kulo, u dẹghe ẹre, wẹ ọkpa dẹghe ẹre, wẹ ọkpa sẹtin rẹn hia, wẹ ọkpa ghẹ duẹ ẹki. Rhie ovbi erha vbe iyọ gba egbe, rhie ọvbokhan ruẹn ba egbe, rhie ọdafẹn ruẹn ba egbe. Akugbe ọre ẹtin. Ọre ẹgbẹ nọ o, ọre ẹvbo nọ o, ọre iwinna nọ o, ọre ẹki nọ o, akugbe ọre ẹtin. Ebe ne uwẹ na ta banban, ọ wẹ orhuọn eva na mudia, ọmwa vbe ra do gu ẹe khọn, ọ wẹ orhuọn eva ni, ọ wẹ iran sẹtin gu ọmwa ni khọn, orhuọn ọkpa ni, orhuọn ọkpa ma sẹtin gu orhuọn eva vbe khọn. Ẹo, evba ni iran kugbe na re ẹtin. Use ne ima mu vbe a gbogbo, evba ni iran kugbe na re ẹtin. Use ne ima mu vbe a si ivin, evba ni iran kugbe na re ẹtin. Use ne ima mu vbe a du ẹki, evba ni iran kugbe na re ẹtin. Akugbe ọre ẹtin. Iwinna egbe ọre udemwẹ. Iwinna egbe, iwinna, a winna egbe, winna egbe. Ọni ima na do wa ru. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma gba hiọn, ẹ ma. Iwinna egbe ma. Iwinna egbe ma. Ọkpa lobọ ọkpa, ne ọ kẹ lobọ ne ọ kpẹre, ne ọ kẹ ọgbẹzabọ, ne ọ kẹ viọ iwe, ne ọ kẹ ye otota khọ, ne ọ kẹ, wa ghi da yi, wa ghi da yi, wa ghi da yi. Ọsẹe, ọsẹe, ọsẹe Ẹdo, ọsẹe Ẹdo, ọsẹe Ẹdo, ọsẹe iwinna egbe, ọsẹe iwinna egbe, ọsẹe. A winna egbe. Emwi ne a koko ru, wa wẹ a ya ru, u do mu edanmwẹ idan ladian, u do mu edanmwẹ idan yọ, ne ehẹn na gia koko ru. Wẹ ne ọ mu ẹn rre ni Osanobua ghe wẹ. Ẹgbẹ mwẹ, ẹki ne ọ mu gbọ, cooperative, iyobọ iyobọ ne ọ mu gbọ, ẹ do wan nọ, ẹ do zagha wa, ẹ do kpe unu kpa emwi sikan yọ, ẹ do te ẹ ma gia ru yọ. Wẹ ne ọ do zagha ni Osanobua ghe wẹ. U ya sẹ koko vbe ọvbehe ẹgba. Emwi ne Osanobua wẹ ne uwa vbe ẹgbẹ ru, wẹ i do zagha wa, u rhia wa, wa rhia wa, Osanobua ghe wẹ. Wẹ a ya sẹ koko vbe ọvbehe ẹgba. Iwinna egbe. Avbe ọse mwẹ eso nẹ gua zẹdẹ wẹ iwinna egbe, ẹ i iwinna egbe, iwinna egbe, a winna egbe, a winna egbe. Uguọ na ru, uguọ na ru. Ẹmwẹ ke na si koko, ẹmwẹ ke na zio, na koko zio, ẹmwẹ ke na ru emwi ya fẹ. Ẹdẹ ne baba kpa vbe agbọn rre, emwi ya fẹ na ru, wa wa vẹ rre na do giẹgiẹ gha re, a giẹgiẹ do gha re, a giẹgiẹ do gha emwi, a giẹgiẹ do gha iye. Fẹ ko, udeghọ. A gia do gha ni, a do gha ni, a do gha ni, ugba ba na gha re, owa na na wa gha re, ne baba sa yi ta wa gha re, ne iye sa yi ta wa gha re, ọkpan nọ o, uwagwa nọ o, ẹgẹ nọ o, ẹgbẹdi nọ o, a wa gha re. Iya, wọ ya rre. U gha re, gha re, gha re, gha re. Ẹghẹ ne a na si ẹkoko, ọmwa ne ọ si ẹkoko, wẹ wan sẹ ọre. Ọmwa ne ọ si ẹkoko, wẹ ma sẹ ọre. E baba kevbe iye ne ọ gbe owa ni, ne ọ si emwi ya fẹ ẹkoko, wẹ wan sẹ ọre. De ọ gele na wan na, ẹ tọ gha rhie ọghe dadọghẹ ne dadọghẹ, ẹghẹ ọ na rre agbọn. Ẹ dobọ, do miẹn, ọ wẹ. avbe erha Ifuẹko, do miẹn, ọ wa. Avbe erha Itohan, do miẹn, ọ wa. Avbe erha Ẹdosa, do miẹn, ọ wa. Avbe erha Nẹnẹmi, do miẹn, ọ wa. Ẹ te ra erha, ọ gha te gha e fo, ọ te gha gọ na rre agbọn. Ẹ te iye gha te gha e fo. Cecilia, do miẹn ghe na, wa ghe na wa. Avbe erha Urhukpe, do miẹn na, ọ wa. Ekuyẹ, do, ọ wa. Uwẹn, ọ wa. Ẹghẹ ne iye na rre agbọn, ọ ma gha uwẹn, ọ ma gha ọkpan, ọ ma gha ghe, ọ ma gha wawa. Iye ghi kpa nẹ wẹ, wẹ sokpan gha ẹre. Rhunmwuda ekhọe ruẹ ma, u ho na koko ru emwi, u ho na koko dọlọ emwi yi, u ho na ọkpa, u ho na mwa kugbe, u ho na mwẹ orhiọn ọkpa. Ekhọe ne ma nu, wa sẹ koko vbe ẹdẹ ọ gha lọghọ. Agbọn ma mwa, agbọn ma mwa nọkpa, agbọn ma mwa nọkpa. Ẹ i te iran te winna, ẹ i te iran te gua ru, ẹ i te iran te mwẹ ẹwaẹn. Ifiẹn o na fiẹn ogberra egbe, a ya bu odẹ ku. Ifiẹn o na fiẹn ogberra egbe, a ya bu odẹ ku. Eke ne Osanobua wẹ ne agbọn la na ma mwa, ọ mwẹ, u gha la hin rre, ọ gha lọghọ, ọ gha bakua. I tama uwa, Ẹdo, iwannegbe ọre udemwẹ. Iwannegbe ọre udemwẹ. Udemwẹ ọre wẹ, a ma ghi de fiọ, a ma ghi mu sẹ vbene a ho. Ọlọghọmwa, ọlọghọmwa, ọ berọ ọmwa vbiyọ. Unu udemwẹ. Ẹvbo vbe iran fiẹn o, ma miẹn, iran viọ emwi, iran viọ emwi, iran gha die Ẹdo, iran do koko kugbe. A do gha sẹ koko, a do gha sẹ koko. Ne ọ rhie ẹki, a rhie ẹki, ne ọ leba ya, leba ya, ọ rre, a do koko, do loga ikpatako, a do gha rhie evba, a do gha gbe okoko giẹ. Ma ghi dẹghe iran, ma na do ne ọ yan owa, ne ọ yan odẹ, ma ghi wan ẹgbe, dọdọ ghẹ khian ghẹ. Vbọzẹ, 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 vbọzẹ yi? Orhiọn eva ma sẹ ọkpa. Orhiọn eva ọ ma sẹ ọkpa. Akugbe ọre ẹtin, iyobọ iyobọ ọre na gba ẹre. Orhiọn eva ma sẹ ọkpa, orhiọn eha ma sẹ ọkpa, orhiọn enọ ma sẹ ọkpa, ẹgbẹ ma sẹ ẹdẹ dọghẹ, ẹvbo ma sẹ ẹdẹ dọghẹ, akugbe ọre ẹtin, evba na miẹn iyobọ iyobọ. Ẹdo itutu uwa, Ẹdo itutu uwa, wa gia gha yin kugbe, Ẹdo, wa gia gha yin kugbe, iwannegbe, ẹ i re ọghe Osa. Ko mwẹ bẹghe ẹre, iwannegbe, ẹ i re ọghe Osa. Ẹdo, wa gia gha yin kugbe. De emwi hia fẹfẹfẹ wa nọ. Wa nọ wu, wa nọ wu, wa kọda, wa nọ wu, wa tie ebe, wa rhan ọghọ, wa rhan ye ehọ ye otọ, wa ya yin ẹmwẹ na wu. Ẹmwẹ oseghe ne ebo mu rrie Ẹdo, oseghe ne uwa tie politics, oseghe wa ya wan Ẹdo, wa ya zagha Ẹdo. Osanobua nọ wa. Ne ọ ya zagha ẹvbo, ne ọ ya zagha ẹvbo, ne ọ ya wan egbe, ne ọ ya rhia ẹvbo. Ilẹkẹtin ne ẹvbo a te mu, a ye oseghe rhia ẹvbo. Umamwẹ ne Ẹdo a te ma, a ye egbe oseghe rhia ẹvbo, a ya fẹfẹ unu, a ya khuẹ, a na do a miẹn ekene ogbe dan dọghẹ la, ekene ogbe dan dọghẹ la, ekene ogbe dan dọghẹ la, a do a miẹn idunmwu ne ọ ghe dan dọghẹ, ma miẹn, gu tama wọn, Osanobua bẹghe uwa o. Osanobua ọ bẹghe uwa, ọ rẹn emwi ne ọ rre uwa biẹ, ne ọ rre uwa otọ ẹko, ọ dẹghe hia, Osanobua gha bọ iran agbọn. Osanobua gha bọ iran agbọn. Ọ ne ọ ya agbọn na khian ẹkẹkhẹrẹ, ẹkẹkhẹrẹ, ne a na miẹn ọghe yi ma, ẹ gia yin, agbọn na ọ ghi sọnnọ, agbọn na ọ ghi khẹ ẹvbo. Osanobua dẹghe hia fẹfẹfẹ. Osanobua ma ma agbọn na, ne a ma hia fẹ koko ma. Ẹho ne ọ rrọọ na koko hiẹn kugbe. Evbare ne ọ rre ugbo, evbare ne ọ rre otọ na, a koko ghae, ọ gbe osẹe ya bọ agbọn hẹ gha mwẹ. Amẹ ne ọ rre ẹzẹ, a koko sa ẹe, a ya ru emwi a le evbare, a ya khuẹ, a yi wọn. Ovẹn ne ọ ke odukhunmwu dee, a koko gha ẹre, ọ yunmwu ye ugbo uwẹ, ọ yunmwu ye ugbo imẹ. Amẹ ne ọ ke iso dee, a koko gha ẹre, ọ rhọ ye ugbo uwẹ, ọ rhọ ye ugbo imẹ. Emwi ya fẹ vbene Osanobua ma rẹn, ọ wẹ ne a koko ruẹ. Akugbe ni ọre ẹtin, emwa eso gha gbe emwa eso fi ọkhẹn gua. Emwa eso na wẹ iran mwẹ ẹtin ye ya khian uwu iran. Emwa eso na wẹ ọmwa ne ka re ọre ne imẹ obọ vbọ hie hie, a rhie ne iran hie hie, a gha sẹ ọmwa na agbọn ne ọ na, ne ẹvbo hia na mu ilẹkẹtin. Na do mudia December vbe bu ọkpa, Osanobua bẹghe ẹre. Ibeleku ne uwa fi, Osanobua ọhọn, ọ dẹghe ẹre ke odukhunmwu a dee. Ebẹbẹ ye ne agbọn fi, Osanobua bẹghe ya fẹ. Ohoghe ne agbọn ta, Osanobua bẹghe ya fẹ. A wẹ ne ya lẹ khuakhue na, a lẹ khuakhue rre. Rhunmwuda wẹ rẹn emwi ne uwẹ ru, ẹ ma, wẹ rẹn emwi ne uwẹ ru, ẹ ma. A ya tie papapa, a do a tie popo, a ya tie ẹvbo ke Abuja rre, a ya tie ẹvbo ke Eko rre, a ya tie ẹvbo ke ẹvbo ẹrrẹ rre, iran do gha bo khian nẹ do, iran do gha si ẹgbẹ kugbe, iran do gha tọghe do ma do. Uwa mu egbe sẹ Osanobua. Ẹ akugbe ẹtin. A dia tọ dia gun na gia gualọ ẹvbo ọvbehe ne ọ ma rẹn vbene ima re hẹ, vbene ima da hẹ, vbene ima ya gba sẹ emwa na hẹ. A wẹ ne iran do gha bo ohiẹn ne ima. Vberriọ, ẹni gua, ẹni tue la vbiẹ eze, ẹni tue la mu ogun, ẹni tue la gie esan, ẹni tue la loke. Ii, wẹ gu wẹ ghẹ rhie atọ rhie akhunmwu nẹ, wẹ gu Osanobua ma bẹghe erriọ ma nọ. Akugbe ọre ẹtin, erriọ eva ma sẹ ọkpa. Ke egbe ọdọ vbe ya sẹ egbe idunmwu, ke egbe idunmwu ya sẹ ẹvbo, ẹvbo ya sẹ uhunmwu ota agbọn hia. Iwannegbe ẹre ọghe Osa. U rọnmwẹ ọdọ, u ma rọnmwẹ ọdọ, u rhie okhuo, u ma rhie okhuo, u ye ẹre vbene u ya zagha emwi Osanobua hẹ. Emwa ne Osanobua ma ke otọ gha dee, u ye ẹre vbene u ya wan nọ hẹ, vbene u ya rhia hia wa hẹ. Vberriọ, uwẹ ọkhọkhọ ne uwa tie ọrọrọ. Emwa ne wa re ọse kẹkan, ọse kẹkan, a ma ye ẹdẹ ye ọmwa egbe, iran si igho koko, a na ya dẹ animo, a gha khian animo ni, e la ladian. A ma kha mu uwa wẹ, ẹ o, iran ni nọ khian animo na, iran ya dọvba mwẹ, a rhie ne iran, oge nọ, e nọ rre otọ ladian. A ma rẹn wẹ wa rẹn ọmwa egbe. Vbene Osanobua ya ye, okhuo a ma wa tobọ wa mu ẹko gberra wa hanmwa, ẹo. Okpia a ma wa mu iwegbe lovbiẹ na mẹ wẹ do hanmwa, ẹo. Te okpia vbe okhuo te iran gha tu kugbe, te iran gha lovbiẹ kegbe, a ke do miẹn ọmọ. Ọnii ma sẹ na ma ya rẹn vbene Osanobua gualọ agbọn na ye. Orhuọn ọkpa i mu sẹ ọe. Sokpan iran eva koko, ọnii ma sẹ ne ima ya họn wẹ, ma i sẹtin wan agbọn na, ma i sẹtin wan egbe. Okpia gha miẹn okhuo, u tuẹ, u ye obọ ra egbe zẹ vbe emwi nẹ, Osanobua ọ wẹ ne ọ khin, wẹ ne ọ hanmwẹ gha gbuẹ. Okhuo gha miẹn okpia, u rhie ọghọ nẹ, mu ukotọ nẹ, u guẹ, u rhie iyobọ nẹ, u de guẹ, u de gbe, u de guẹ, u ye obọ hia, obọ hia, ya khian ginegbe, vbene Osanobua wẹ ne ọ gha ye ẹre nọ. You cannot go wrong when you obey God's word. U sẹtin ru emwi ne ọ ma gba, rhunmwuda ẹhẹn ẹmwẹ ne Osanobua. Ọ dia nẹ erhunmwu. Erha, ọghe Ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ẹmwẹ ruẹn a wan nọ rẹn nẹ o, ma Ẹdo. Vbe orhu eva ma sẹ ọkpa. Wẹ ya kugbe ọre ẹtin. Wẹ iwinna egbe, ọ odẹ mwẹ nọ. Ẹmwẹ na na ta na, Osanobua gie mwẹ emwi ne ọ de mu vbe ekhọe Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Ekhọe Ẹdo, baba odede, baba nọkhua, ekhọe Ẹdo iye nọkhua, ekhọe Ẹdo igbama, ekhọe Ẹdo ehọnre. lahọ wowo. Ẹ gie ima rẹn iwinna kua, ẹ gie ima rẹn ye obọ ima zagha ẹvbo, Osanobua lahọ. Ekhọe ọghe emwa ne ọ rre oseghe, emwa ni rre agbọn na ne ọ si ima khian. Eni ke eni ne a rhirhi akhuẹ nẹ, governor nọ o, commissioner nọ o, permanent secretary a tie ẹre o, board director nọ o, emwa hia fẹfẹfẹ ne ọ si ima khian. Lahọ wo, rhie ẹmwẹ ruẹn ye iran rhiọn ne iran ghẹ si ima fi nẹ ọre. Lahọ wo, rhie ẹmwẹ ruẹn ye ẹdingi orhiọn, ye ọba kevbe ẹdingi hia fẹ orhiọn, ne iran hia dia ẹvbo ye odẹ ne Osanobua mwamwa ye. Agbọn tighi gbe Osanobua lahọ do gu ima dọlọ yi. Wa dọlọ yi gie ima mwẹ ne ọ rrọọ ne ọ si ima hia fẹ egbe, ya sẹ egbe ọvbokhan ne a ma he biẹ. Emwi iran Osanobua ghi rra mwẹ. Uyi ikpọnmwẹ ọre uwẹ dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. U mu okun, okun ruẹn na, u mu okun na, u ya piọn rẹn, u ya piọn rẹn. Eke ne iran gbẹn ẹse ẹre yi vbe emwa na, u ya piọn rẹn ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu otọ agbọn hia. U vbe la Edo Shepherds Forum, eni iran tie YouTube, eke ne emwi hia fẹ ma i ta lọ, hia vbe hia rre evba. U vbe ya mu ẹve, eke ne iran gbẹn subscribe ye vbọ, u ya piọn rẹn. Wẹ u mu ẹve, ọghe Ẹdo na te ọ gha mwẹ ọyẹn, ọghe Ẹdo na te ọ gha mwẹ uhunmwu, ọghe Ẹdo na te ọ gha vẹ ẹwa, ọghe Ẹdo na te ọ gha wẹ khian vbe uhunmwu otọ agbọn. Isẹ, wa wẹ ọnii, ọnii odeba mwa. Emwa eso rrọọ ne ọ do deba ma, uki ọkpa ẹre ye na, eso uzọla eva, eso uzọla eha, eso uki eva. Na ta na, ya wẹ o, subscribe, ya wẹ ne ọ miẹn eke na wan uhunmwu, ne ebo miẹn eke na ke ọghe Ẹdo ba ẹre, ne a ghẹ ke ọghe Ẹdo fi odieke. Ya wẹ u ma ru ọnii, ẹ ma ru, ima tie ruẹ ne odeba mwa. Emwi ne a wẹ ne a ru ne ọ na mu lẹkẹtin, u vbe gu ọmwa ruẹ, ma rinmwian. Lahọ fi ẹre ba ma họn. Wẹ gha ruẹ nẹ, wẹ ọdafẹn ruẹ vbe ruẹ, wẹ ruẹ nẹ, wẹ nẹ ọvbokhan ruẹ vbe ruẹ. Ikhuo bun sẹ vbe ne a gbẹnnẹ ni ye otọ. Lahọ wa fi iyeke gbe ọmwa. Lahọ, lahọ, lahọ igbe o. Wa rherhe ruẹ, wa rherhe ruẹ, wa vbe ru ọghe ima ne ọ maa, Osanobua vbe fiangbe wẹ ne ọ maa. Wa hia ne ọ rre ẹdẹgbegbe ne a do gha tọ ọghe Ẹdo na, uwa ma vbe agbọn, afiangbe Osanobua gu uwa rrọọ, ke owa kevbe odẹ. Emwi hia fẹ ne uwa ru, ọ gha de fiọ ne uwa. Wa nọ, ẹghẹ ne uwa mu ya ru ọghe Ẹdo, Osanobua gha fiangbe ne uwa. Eni wanrẹn ta, eni wanrẹn khuo, wa la rre o, ọkpa ẹre ne ima ke tie uwa, wa la rre o, wa do gha ghe ọghe Ẹdo na, wa do gha da ọghe Ẹdo na, wa lahọ, wa lahọ. Ne ọghe Ẹdo gha ma ima ye, wa ghẹ fi iyeke gbe ima, wa ghẹ ye unu kpabin sikan ku emwi ne ima ru na, wa ghẹ kan ọghe ẹre. Eni wanrẹn kha na, ẹ kha na o, ediọn wẹ enogie, ediọn ni rre ẹvbo. Wa do vbe kpasẹ yọ, wa vbe do rhie iyobọ yọ, ne ọghe Ẹdo vbe tọntọn rre, ne ọghe Ẹdo vbe gha ma. Wa gia do si okoko, wa gia do si ekhọe koko, wa gia do si uyinmwẹ koko. Emwi ne ima mwẹ, wa gia do si koko ne a gha na vbene ọ khẹke. Ne ọ na sa agbọn yabọ, ne agbọn na ma ma, Ẹdo gha, agbọn gha ma Ẹdo, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ ma vbe khian akhuẹ nẹ de Friday, ne ima do tọ ọghe Ẹdo ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ gha rre ọghe Ẹdo. Osanobua deba uwa hia o, ọ vbe iran hia do vbe owa o. Ẹhẹn, te uwa hia, ọtẹn ima Cole, Ehigie, Ezama, a i rre evbare. Osa rẹn khọe, ko yọ, okuọn gha, dẹghe uwa hia fẹ o, ne ọ ma sue niẹn, a dẹghe uwa. Vivian, uyọ wẹ, ẹhẹn, u rherhe a rre ẹdẹgbegbe, ya khuẹ ivbe nọ, ẹgogo na ya wẹ, a ya wẹ, ẹhẹn, Osa rẹn khọe, ohẹn mwẹ ta, ko yọ. O, Pierre Brinley, erha mẹ, ọ bokhian o, ma i ka rẹn eni ruẹn ni dẹ. Ẹdẹbi uyi uwa miẹn o. Wa vbe ya ru emwi ne iran tie watch party. Ẹdẹbi watch party, watch party. Emwi ne a ru ya sẹ ẹsin, u tie avbe ọse ruẹ kevbe avbe ọtuẹn, wa i do kogo ghẹ ẹre, vbe okun uwẹ. Ọnii watch party. Ẹhẹn, Ẹdẹbi wẹ sẹ na ru ẹdẹrriọ o, u yọ wẹ, wa miẹn afiangbe. Ẹhẹn, Mary Amadasu, wẹ mwẹ ta, ko yọ, wa ya ru watch party. A rhie ẹre ma ọse ruẹ kevbe avbe etuẹn. Ọmwa rhọkpa i rre evba, mẹ i rre evba, wẹ a rhie ẹre ma iran. ne ọ lele uhunmwu otagbọn hia fẹ khian. Ẹhẹn, Iyebọ, Okungbua, Ọbokhian, ke ọtẹn mwẹ, dọgban vba, koyọ. Ee, Loveday Igbinedion, koyọ. Ighilẹ Charles, ẹ biẹ ẹdẹ ne uwẹ rre. Ẹvbo wa so gbẹnnẹ ebe gu mwẹ, I ma he miẹn ẹghẹ ne a ya wanniẹn ebe ne uwa gbẹnnẹ gu mwẹ, wa i gui, ọ lahọ. Ẹghẹ rrọọ vberriọ, iwinna mwẹ bun gbe. Emwa esọsi ho vbe edian na gba oghe, emwi mwẹ vbe Ẹdo na gba oghe, vberriọ, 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 lahọ. Wa ya gbẹn ebe gu mwẹ, ma na rhie ewanniẹn guẹ, ẹ gui yọ hiehie, obọ ma gba ẹre. I te miẹn o, I te dẹghe ẹre, obọ ma gba ẹre. Ẹhẹrobosa, Iyobosa, Ọbasẹki koyọ, James Ọdia koyọ, Heidi Jeremy, oko vẹ, wa i mu eni de wẹ ma, Ọdia, ne ma vbe rẹn eni de wẹ, koyọ, eghian rre uwa, Ọbokhian o. Koyọ, uwa hia ma Vivian, a i te te ya fo, Igbinedion, mẹ ma dẹghe ọsẹ, na, ma miẹn Iseyangie, ọ tota gha danmwẹ hẹ ẹmwẹ ne ima ta. Osanobua ne ọ mu lẹkẹtin yọ, wa tie emwa ba egbe, ma ho ne ọ gha re iyi isẹn, ma ho ne ọ gha re uyi 200. Emwa ne ọ do gha ghe ẹmwẹ ne ima ta na, wa họn. Ghẹ khuiẹ ẹre ye okunmwu ẹn, lahọ, gie ẹre gie ọmwa ọvbehe, ivbi Ẹdo ọvbehe ne ọ rre Switzerland, ivbi Ẹdo ne ọ rre Australia, ivbi Ẹdo ne ọ rre Italy, ivbi Ẹdo ne ọ rre France, wa viọ ẹre gie iran. Ivbi Ẹdo ne ọ rre Austria, wa viọ ẹre gie iran ne iran gha họn. Wa viọ ẹre gie iran o, wa rhie ẹre fi ẹkpo. A rhie ẹre fi ẹkpo yeye, ẹ rhunmwuda vbe ọkpa na ta. Ivbi Ẹdo ni rre UK, ivbi Ẹdo ni rre South Africa, wa viọ ẹmwẹ na hia gie iran, wa họn, lahọ wo wo. Osanobua vbe fiangbe wẹ, a mu ọghe Ẹdo ne ọ ma na, ọ gele rhie ẹre yan egbe wẹ, Osanobua fiangbe uwẹ. Ẹdo ọre owa, Ẹdo ọre owa, wa biẹ ọmọ ọmwa tie Ẹdo ọre owa. Ẹdo ọre owa, ẹ ma hia ke ladian, a ke do gha rrie ẹvbo ebo. Ẹ fi iyeke gbe Ẹdo, ẹ fi iyeke gbe Ẹdo. Ẹvbo ọghe baba, ọghe iyeye, iyeke orhiọnmwọ, uwisi, iyeke ọfia, iyeke ozelu, ọwan, afẹma. A i fi iyeke gbe iran yeye. Koyọ, deghẹ iran rre evba, wẹ ghẹ do gha rre eke ne u ye na. Iya. Deghẹ iyeke orhiọnmwọ a ghẹ wa do miẹn uwẹ, deghẹ iyeke ọfia a ghẹ wa do miẹn uwẹ, deghẹ otọ ọwan vbe odọ ni, a gẹ ne obodẹ a ghẹ wa do miẹn uwẹ a, deghẹ otọ afẹma vbe odọ a ghẹ wa do miẹn uwẹ a, akoko Ẹdo ghi nọ a, otọ esan ghi nọ a. Wẹ sẹtin do gha rre eke ne u ye na, deghẹ odọ ni ne u la rre. Osa rhie okhuo ne uwẹ nẹ, ọ na vbe rhie otọ nuẹn ne u na gbe. Ghẹ fi iyeke gbe owa Ẹdo. Ivbi Ẹdo ya ka na wẹ Benin, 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 ẹ o, Ẹdo ne esan, Ẹdo ne ọwan, Ẹdo ne ura, Ẹdo ne akoko Ẹdo, Ẹdo ne afẹma, Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Itsekiri, Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Uzọn, a ta na. Osanobua ku ima kugbe nẹ ke ẹrinmwi rre, ma i sẹtin wan egbe hiehie. Ma i sẹtin wan egbe, ọmwa ne ọ wẹ ne a wan egbe, ọnii ma ho ne ọ ru emwi Osa. Ọ wẹ iran do, ebo wẹ baba. Ọ koyọ. Isẹ.